isikhathi siyajika, abantu bayakhuphuka, kodwa wena simamanje awukhuphuki noma nini. Izikhathi emhlabeni abantu bona, kodwa wena simakade awukhuphuki baba. Jesu twala lethu, tawo yethu, tawo yethu, wena simakade awufani. Sithi Jesu twala lethu, sithi siwe tawo yethu yokusimela. Wethembisile ezwini lakho, wathi izani kimi nonke enikhatheleyo, nani nonke bazalwane elithwele kanzima, ngizolephula imithwalo yenu. Baba siyabonga awusithelanga endleleni, Baba siyabonga uhambe nathi, wena ulithwala lethu. Thina siyazifihla kuwenqaba yethu, thwala lethu lokuphekwa, yawo yethu yokuqasha. Baba siphephela kuwe, wena kawufani nabanyothixo, kawukamaka. Baba kalitshintshi silakho, uthembekile wena, halikhuphuki lonke. Baba siyazifihla kuwe, awufani, awusoze wafana nawe. Asimbona ofana nawe, onjengawe siphephela